C'est parti. On fête. Nous. Célébrons-nous. Célébrons-nous. Alors, célébrons-nous tous, chacun pour ce que nous sommes. Quelle date qu'on est? 16 août. Quelle année? 2021. 2021. Puis un avion qui passe. Juste au-dessus de nos têtes. Voilà. Alors, ici présent, Patou et... Ici. Voilà. Alors, ça s'appelle Célébrons-nous. C'est ça? Oui. Ben, célébrons-nous. Célébrons-nous. Yeah boy. À part ça, Célébrons-nous. qu'as-tu à dire pour célébrons-nous? Ben, célébrons-nous. Le feu est beau, hein? Oui, très beau. Le ciel est plein d'étoiles et d'un avion. Bon, faut dire qu'elle a 19 ans, mais qu'elle prend une petite voix particulière, juste pour dire. Hein? Je suis un gros bébé. Pour ceux qui connaissent pas cette personne. Ah non, je suis un extraterrestre, je viens d'arriver. C'est sûr, c'est sûr. Pardon? De ma planète par là-bas. Ouais, ça s'appelle un satellite. Ah, c'est ma planète. D'accord. Alors, c'est bon. Pourquoi on doit se célébrer? Parce qu'on est tous chacun spécial. Parce que nous sommes tous chacun spéciaux. Traduction? Pardon? Dad oublie de dad blue. Bon, vous avez aussi les participants involontaires. Ça, c'est des abeilles. Hein, Bon, alors message à l'univers, hein, parce que ça s'adresse à Papy, Mamie, Mario, Blanc-Ours, Tipou, Deliva, et tous ceux qui sont sur la Terre, qui sont en mesure de saisir qu'on est dans toutes ces dimensions-là en même temps, ben ça s'adresse à vous. Pour ceux qui ne comprennent pas, ben la musique est cool pour vous. Voilà.
des gros bourdons, hein. C'est plus des abeilles. Bon, on arrête ça là, hein, parce que les batteries, ça s'use. Bon, on va juste prendre encore le feu un petit peu. Bye bye. On va zoomer sur le feu. Ouh! Oh, le beau feu! OK, on a-tu ta voix pour vrai juste une fois dans le shoot? Pour vrai? Il n'y a pas possible. Ceci était un personnage. OK, bye tout le monde. Célébrez-vous. Célébrez. Donc, célébrons la vie, en fait. Voilà, grand-mère vient d'arriver. OK, on vous quitte. Bye!